unqunywa bobaba. Bari bontate ke be le badimo fela. Nelizwi nje. Khotso. Hallelujah. Hallelujah. Khodi mo ga mangwalo. Phezu kwencwadi. Empa ke a tshaba mangwalo. Yepha uyasaba le Ngoba ncwadi. ke a tsima Ngoba mangwalo. ngasazi Khotso. Hallelujah. Empa ke utlwile lo morao mangwalo. Ngwalo la rena la mathomo re la ngwalo la Psalm 51. Khotso. O lebelang ka thapelo ya moitshodi. Ba re wa itshola o bane le melato ya gago. Empa o kopa go lebalelwa melatong eo kaofela. Khotso. Lengwalo la bobedi ke lengwalo la tshelolo. Khotso. Lona le bolela ka go hlokofatswa. Lona likhuluma ngokuboshwa. Ba re o tla hlokofatswa empa le bale le gopole fela gore tseo ke taba tsa matsatsi ana fela. Ukhumbule ukuthi izaba yemihla nje. Ke o kgonne go kgotlelela ka nako eo. Tseba o tla se fuma o tla se tonwa gape ka nako e latelang. O tla bo fentle le ka lefu. Khotso. Ka gore ya le nna ke a ipatametsa. Ke a ipatametsa. Ke leboga go rata tulong ya Marikana. Ke leboga go rata tulong ya Marikana. Diphilile nami ukunyathela kwendawo. Diphilisa go rata ka tulong ena. Khotso. Ke ya tsaka kaofela abeke zakhe zonke. Khotso. Hallelujah. Ke a itebogela ka gore yalo. Ke batametsa le mosebetsi wa matsogo. Asondeze nomsebenzi wezandla. Ke re o ka re modimo a ntate Masango. uNkulunkulu kaBaba A ka bona a bula yona. akabona kubonakala vuka. A ka bona a bula yona. Abone aphinda Ke vuke. kopa mashekele. Acele namashekele. Khotso. Hallelujah. Re nakong ya di-bonus. Yes, sesikhathini samabhonasi manje. Khotso. Hallelujah. Ba re mesebetsi e mengata e batla ditšhelete. Imisebenzi eminingi ifuna izimali. Ke a kopa ke re modimo a ntate Masango. Ngiyacela uNkulunkulu O ka ke yona kgwedi ena. ungathi ngayo le A ka bona go bonagala. bonakala. Gore mesebetsi e batlang ditšhelete. Imisebenzi A bone ditšhelete a di bulela dikgwedi tsa bone. Mesebetsi e kgone go fetisa. E mengata mesebetsi. Khotso. Ne ba re fela ntate. Ba re fela ke buke mphamise letsogo. A ba mphulela ye nngwe fela. Ke kopa fela go bua dithapelong. Empa ke kopa ke bue ka sefela sena. Ka pina ya 275 difileng tsa Sezulu. O ka re dibini tsa borena moreleng. Ba ka re tlhotla lona. Mohlomong e bela mafolofolo. Ya philisa pina ya. Gagolo go ka e fumana ka mafolofolo. Ke kopa le rapediseng mosebetsi o boele go ntate 275. Thapelo.